tadi joto takuk teh bukuk sungno bangsat ni norok no angkonya ni musunggo hanya pas teh suitari go sini ti pramot ni ingunyai sini gerata tipranen demand lo tu ini buba garani ta Mumbai ti buba garani nahar Mumbai sini kaisa sitting demonstration tongo azaga sini ti purani chung 2 tariko ronar nai chung 2 tariko thangai chung 4 tarik sumte pass hoi chung nai ang pojani musungo tabu sini tipra sal lukuro bang ma kubuni jagao tongnai pori nai rok tongnai rok takiri khlai tongnai rok sabok khlai tongnai rok joto akukte bukuk norok no Dili ni gana gini jana tongnai norok na ang pojai norok bo aro phainai sumai baksa join khlainai sini gerata tipra len di manno tegisa khorong kotoke tisa layana tisa rai tei jara sumai baksa tipurani thangni dongnai rok joto khadani takukte bukuk chong norok noba ang pojai discipline maintain khlainai chung kaham kurungke soguinai aro kaham kurungke sini bauthai khlaijak chathai khlaijak tongnani bagi khlaijak sini bubagradi nahamumo chung abo jotono mannai aro thangai chung yangyung beraya karinai sini volunteer rok sini leader rok je sabanno khanawinai naithok ke program khlaimani yakulo chung kaham ke phiroginai kaham kurungke jotono phiroginai joto lukurok no jani jani nogo kaham kurungke sokoi bitung omo ang motai rokni thani suriwo nei prarthana khlaio omono chung jotono palbaksake odiliwo hanginai khorang tisalayano jotono kobogo aro phaimanangon bagai khulumbai.